Amotenondéva Ateneo Asunción Barrio Obrero mbo'ehára ha pe pemba'apóva avei Regional Barrio Obrero-pe, peẽ pemohu'ã mbo'esyry, peguapy ag̃aitéma oñemog̃uahẽta peve pe mba'e guasuete ha'éva hína pe pende sy syva ry'aikue péva peg̃uahẽtava peẽme hína. Kóva ko árape ñaime ko'ápe ñamomba'eguasu hag̃ua ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha upekuévo avei ñanemandu'ami hag̃ua mbo'ehára Alicia Rojas de Rodríguez, ha'e he'ími Alicia Rojas Maceo imandu'a itúva ha isýre ha de Rodríguez. Ápe oĩ iñemoñare ha oĩ peteĩ mandu'a ñahendúpe iñe'ẽ ajéva. Ha umi tapicha Oho va'ekue apytépe ñande reja oñemotenondéva ñande rehe oĩ hína pe mbo'ehára Alicia. Ha opyta hapykuere ko'ápe, pe hapykuerépe jajuhúta heta mba'e porã ojapo hague. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape romomaitei mbo'ehára Alicia ha hembiapokue ha ápe hendive omba'apo va'ekuépe ha pene peẽme avei vy'apavẽ ijojaha'ỹva, vy'apavẽ heta heta peẽme g̃uarã ha ko'ág̃a peñepyrũta pe tape pyahu ikatu hag̃uáicha osẽ porãmbaite peẽme pejapóva guive. Ko guarani ohasa asy heta ára, ha péina iñapysẽ pe ko'ẽ pyahu, pe ára pyahu. Heta mba'e iporãva jaguereko ko'ág̃a. Jepémo upéicha oĩmimi sapy'ánte umi ñepysãnga. Ramoiténte ojehúkuri peteĩ mba'e umi akatete pehendúva peikuaa peteĩ ñane irũ, peteĩ mitãkaria'y, peteĩ mitãrusu omenda ha Oguereko peteĩ iñemoñare peteĩ mitãra'y, ha ha'e omboherase pe mitãme, ha pearã oiporavókuri mbohapy téra, mokõi castellano ha peteĩ guaraníme. Ha oho omboguapy hag̃ua pe mitã ra'y réra, oje'e chupe pe guaranimegua ndikatumo'ãiha, ha ijetu'úgui pe jeha'i. Ha upémarõ ha'e oho ha oikuaaka opavavévape pe py'arasy oguerekóva. Ha pépe heta tapicha oñepyrũ omoirũ chupe ha he'i chupe aníke nekangy, nembaretéke, oñemoĩ va'erã nde ra'ýpe pe téra guaraníme. Ha péicha amo ipahápe ojehu, oiko peteĩ jejopy, jejopy, jejopy ha umi mburuvichakuéra omboguapy va'erã pe mitã réra amo ipahápe omboguapy chupe pe téra guarani. Ha'e oiporavo peteĩ téra ymaite guive ojekuaa guaraníme, ndaha'éi peteĩ téra pyahu yma guive. Umi ñande ypykuéra ymave oñemosã. Ha peichahápe oiko hikuái. Ha he'i ha'ekuérape ojehu jave peteĩ mba'eguasuete hesekuéra osohápe hesã, hesã he'ise atadura, ikatu ja'e chupe piróla. Ha péa ikatu peichahágui he'i pépe sã ve'ỹ, sã ve'ỹ. Ha péa mba'e he'ise, he'ise sin atadura, libre. Ha guaraníme ñambohasávo he'i libertad. Péa pe téra ha'e poravo va'ekue ita'ýrape g̃uarã. Ha oñemboguapy ko'ág̃a kuatia rehe, ha jepémo sapy'ánte ndoikuaa porãiva, che ha'e jepe opavavévape ambue ñe'ẽme ojehuha avei péicha, ñande ja'éramo Pedro, ñandéve hyapu porã. Ág̃a jaháramo jaheka mba'épa he'ise, jajuhúta Pedro ha'eha piedra. Piedra he'ise Pedro. Ha peteĩ téra porã España ñe'ẽme ajéva. Ág̃a pe ouhágui ita. Aje. Ha guaraníme ko'ápe ojeporavóva sãve'ỹ, libertad. Oĩ avei ombohérava pykasu, ombohérava jeruti, ombohérava mainumby itajýrape. Che areko peteĩ che rajy hérava Anaí Mburukuja ha héra guarani. Ha péicha oĩ heta tapicha ombohérava oho iñemoñarépe guaraníme. Hi'ã va'erã peichahápe angaicháramo ñamboherami avei ñane ñemoñarépe, ani hag̃ua ogue pe guarani ñande apytépe. Ha avei pe ambue mba'e mbykymi amombe'útava peẽme oĩ hague ko árape, ko ára pokõindy ohasávape peteĩ jepy'apy. Osẽ oje'e. Ministerio de Educación ohekýi haguépe guarani aranduchauka, examen he'íta aranduchauka, ojeike hag̃ua pe bachillerato técnico-pe. Kuehe roguereko peteĩ ñomongeta puku Ministerio-gua ndive ha pépe ha'ekuéra omyesakã ha he'i pe ndaha'éi guarani añónte pe aranduchauka ojehekýitava, opahavetéva aranduchauka oñenohẽmbaitéta ko'ág̃a. Ndaiporimo'ãvéima aranduchauka ojehasátantema pe bachillerato técnico-pe ha tekotevẽmo'ãvéima oñeme'ẽ pe aranduchauka. Ha upéva rohendúvo orembovy'a kuehe ha upéva avei romombe'u opavavévape. Oĩkuri peteĩ jepy'apy opavavéva he'i mba'éiko oiko ko'ág̃a, mba'érepa ojehekýi guarani jeýma ojehekýi amo ipahápe pe ñomongeta rupi oñemyesakã porã ha pe guarani oiko, oikovéta ha imbaretevéta ára ha ára. Heta vy'apavẽ peẽme, tajahasa porãite ko'ápe ha jo'a jo'a peteĩ jehecharamo, peteĩ ñemomba'eguasu ha pe ñane irũnguéra ko árape ohupytýta pe kuatia'atã. Aguyjevetémante peẽme, che rendu haguére.